Niisiis on siin meil Aarika Traveli lühitutvustus. Aarika Traveli programmi lühitutvustus. Ja ma lasen selle korra ekraani eest läbi, et kõik saaksid lugeda, millest jutt oli. Ja saaksid omale ka salvestada. Jutt oli meil Aarika Traveli kättesaadavusest. Ja kui sa hindad oma elu ja hindad raha, mis tuleb kergelt kätte, siis oled sa just sattunud õigesse ärikontseptsiooni. Ja see on täpselt, et kui astud ärisse ühekordse projekti summaga 40 euri, on sul võimalik teenida 160 euri. Nüüd aga tahaksin ma näidata Aarika Traveli maatrikssüsteemi, kus on täpselt ära näidatud, kuidas need asjad toimivad. Inimesed, kes sellega juba tegelevad, ma arvan, et ma ei pea rohkem siia juurde kommenteerima, vaid see on just selleks Aarika Traveli maatrikssüsteem, et ka näidata teistele, kuidas asjad toimivad. Nii. Ma saan näidata seda projekti. Sinine on meil start maatriks, roheline on meil eelmaatriks, kuhu saab tulla sisse projekti 40 euriga ja alustada oma äri kontseptsiooni. Ja äri algab, pidage meeles, meist endist, mida kellegist teisest, ei maalist, ei juulist, sest kui te olete siia sisse tulnud, siis te alustate ainult ise endast ja alustate ärist, mille olete ise avanud. Maatriksite pooldumine on meil selline. Lauast väljudes liigud alati oma sponsori, kutsut järgi uude maatriksisse. Nii siis, tänan kõiki tähelepanu eest, kes viitsisid seda maatritsi kontseptsiooni vaadata ja uurida. Ja ma soovitan kõigil teha omale selgeks selle maatritsi kontseptsioon, et te saaksite teistele rääkida ja kutsuda ärisse veel inimesi, kellega saaksime äris koos raha teenida. See on siis meie eelmaatrits, kuhu vannakse sisse 40 euri. Sealt saadud summa 160 euri. Sellest 120 euri on liikumine start maatritsisse. Näete. Nii et ma loodan, et sellest on kasu palju. Nii siis tänan tähelepanu eest.
kohtumiseni järgmises videos.